Ya, bujur man moderator si enggo ngaturken acaranta. Bage pe sikataken bujur man Dibata si enggo mereken kesempaten enda banci kita pulung PA Mamre. Bage pe bujur ninta man si mada jabu si enggo ngalo-ngalo kita alu meriah ukur. Jadi, senina Mamre, akap kami enggo cukup melala ndai kita erbelas, ras menurut kami enggo pe melala masuken, tah pe penggejapen si enggo sisehken, tah pe pengangkanta kerna kata enda. Maka kami pe icubaken kami mereken sitik si iangka kami kerna oratenta. Jadi, enda temanta nggeluh sederhana, mehuli ras megenggeng. Ibuat i bas kitab Titus 2 ayat 1 seh 2. Tentu bagi enggo isingetkenndu, enda me semacam pengajaren si isehken Paulus man temanna Titus, ya. Memang tulisen pendeta enda akap kami cukup luar biasa, ya, cukup lengkap. Banci mereken pengangkan si bages man banta. Jadi kai pesan, ma bage nge enda situhuna, cukup dengan dua ayat karena i bas pasal 2 enda si berkait ras Mamre bagelah ya, karena jenda ngerana tentang, katakenna kerna tua-tua perbapan si enggo metua. Lang situhuna pesan enda lit man empat nge enda. Ya, man diberu si enggo metua, man anak perana, ma bage, man budak. Jadi khusus kita ngerana kerna i bas paksa enda man dilaki si enggo metua, ini Mamre lah. Kai pesan enda? Tentu bagi nats enda hanya dua, ya, dua, sada lebe ipersingeti Paulus gelah Titus enda ngajarken si sentudu ras pengajaren si payo. Tentu arah nats enda banci si analisa, banyak pengajaren si la payo, oke, kira-kira ya, banyak pengajaren-pengajaren sesat. Maka, ya, kejadian enda me i Pulau Kreta, ya. Maka ipersingetina Titus gelah nehken pengajaren si payo. Kira-kira maknana kam adina si nin terusen enda banci si tangkap maknana me melala, berarti merenda pe melala nge katakenlah pengajaren-pengajaren si sehken para rasul-rasul ntah pe nabi-nabi enda si palsu, palsu dalam arti si menyenangkan ukur saja. Ya, si erbahanca yang mendengar itu senang. Jadi Paulus tekankenna, si payolah peseh bage, ya, si payo. Makana salah sada jenda man perbapan, katakenna jenda ndai, man dilaki si enggo metua gelah jore min ukurna, nina. Mehuli lagu langkahna. Dingen ngasup min ia nguasai dirina, bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna. Erkeleng ate dingen megenggeng. Ya, kucatat jenda lit enem hal pesan si ipeseh Rasul Paulus enda man Titus. Pesehlah e. Lenga ka man pernanden mungkin, lenga ka man anak perana. Artina, uga kearusen ntah pe ndai nari kita berbicara tentang gaya hidup, ataupun sikap kegeluhen kalak Kristen, pesehlah e. Oke, pesehlah e. Ya. Kira-kira andena menurutta bagelah ya. Kita lagi kadang-kadang me rusur kang jadi pengajar-pengajar sesat kan. Misalnya ya, andena sangana ka ke latih ka nderukur, ya lape lebe pulung sekali dulu dalih kita kamu mau. Gelahna ula, gelahna ya senang saja nge. Padahal itu salah begitu. Nah, katakanlah, ya, adena kurang-kurang kam sehatna, lape pulung lo masalah gitu. Padahal, ade menurut aku, ade lenga bo opname, datang aja. Sebab ninta rusur me di dalam Kristus ada kesembuhan. Rasaku banyak pengalaman tentang si ya. Nah, sibanlah contoh. Aku pernah nge meriang aku, padahal aku harus berkhotbah. Adena secara doni, barangkali enggo banci jadi alasan yang tepat. Aku kurang sehat, tolonglah gantiken. Tepat tuh. Tetapi aku percaya bahwa di dalam Tuhan itu ada kesembuhan. Makana yakin aku di dalam menjalankan pekerjaan Tuhan itu, aku pasti disembuhkan. Dan betul sembuh. Bage pe dalam PJJ, PJJ ya, PA. Ya, mekatep kali. Dan aku, padahal aku totoken, aku sembuh sendiri. Ya, begitu. Kita kadang-kadang berusaha melogikakan kuasa Tuhan itu dengan situasi kita. E kap rusur si erbahanca. Tuhan ah pe angkana ngelatih ke kokap sangana rukur e ninta kaje. Itu sesat, ya. Pengangkan si papak e bage. Jangan, ya. E maka, i bas paksa enda, rusur sicakapken sangana memang enda, ya. Masalah situhuna me tema belin enda dalam rangka hidup keugaharian, ya, hidup sederhana. Enda bahasan-bahasan dunia enda sangana. Ya, dalam 10 tahun terakhir enda, enda sangat kencang dibicarakan. Padahal i bas zaman, katakanlah, Rasul Paulus pe enggo ibicaraken bage. Jadi memang betul-betul up to date kang enda kuidah Alkitab enda bage, ya. Sesuai dengan segala zaman ningen ni payo. Agi barenda pe icakapken kapndu hidup sederhana enda. Padahal enda gundari tema sangat, ya, banci kataken tema-tema penting, salah satu tema penting dunia. Sebab engkai kecenderungen manusia bagi ikataken jenda i bas bimbingenta, enda memang enggo, ya, cenderung kepada gaya hidup tidak merasa puas. Sehingga kai manusia menjadi tidak pernah merasa cukup. Akhirna kai praktek kehidupanna tuhu-tuhu enggo menjadi seorang yang materialistis, hedonis, serba instan, dan konsumtif. Ya, kan? Memang si terjadi kan. Gundari gia, andena sempat si empat hal enda kuasai kita, enda memang latih e. Pasti, ndai enggo jawabndu, enda memang pertanyaan kedua kai. Pasti kegeluhenta tidak pernah sejahtera. kai kandu makana banci sejahtera? Kita menjadi seseorang yang tidak pernah bersyukur. Bage nindu ndai. Memang betul. Gundari gia, andena kita menjadi seseorang yang, katakanlah, salah sada saja ya, kita menjadi seseorang yang hidup dalam materialistis, kalak si bagenda kam, iya. Ia berusaha selalu mpepulung-pepulung kai si lit bas dunia. Nina jenda menekankan kepemilikan barang dan kekayaan material di atas nilai-nilai geluh si deban. Enggo tuhu-tuhu sen Dibata. Enggo me banci gundari si sadari, ya. Kenapa ada orang yang sudah sebenarnya kaya tapi masih korupsi? Enggo banci sieteh gundari. Karena memang enggo terjerat ia dengan gaya hidup materialistis. Ya. Orang yang betul-betul memang enggo dikuasai. Oke. Ya, maka lit sawitna 100 hektar. La kin ia tenang dena la tukur atena keliling ah. 1000 min ia kal. Enggo pe kari 1000 labo cukup. Memang bage, tidak pernah cukup. Memang bage nina ndai, gaya hidup si menekankan kepemilikan barang dan kebayakan material di atas nilai-nilai si deban. Andena kita misalna gaya hidupta hedonis, ya. Ya, enda, ya, kesenangan doni jadi tujuan geluh ni. Kai ka pe kita situkuri pe bage. Ndai pe tersinget kangkam. Kalak si bage me lo banci tenang gitu. Apai lit bas kita bage? Apakah gaya hidup konsumtif? Ya, ande lit sen nambur-amburken ku hal-hal si labo utama. Apai kita? Apalagi kerina banta. Ih, enggo kujamin kalak si bage lo banci pernah tenang geluh. Ya. Pasti penuh dengan iri hati. Pasti hidup dengan persaingan. Kadang-kadang lanai sehat pe. Ya. Adena, ya, sentabi yang tadi kam pegawai. Adi pegawai kalak si begini oratna. Ido kam, uga pe bicarana gelah ia si makana ido subanna. Ya. Maka lau kam heran kari lit jelma gara-gara jabatanna tah kai dia beban. Kadang-kadang berhala pe sembahna bage. Ngerina niko kenca kita tidak merasa cukup dengan apa yang ada. Ya. Makana pesan enda imulai ndai dengan jorelah ukurna. Jadi jore enda sebenarnya seseorang yang identik mampu menguasai dirinya. Tidak mabuk. Me bage adi bas tafsir. Ya. Tidak mabuk enda me labo hanya minuman keras. Iya, mabuk dengan segala hal lah. Mabuk kekuasaan, mabuk kerna pendahin. Asal enggo kita bage, sadarilah bahwa kita itu sedang salah. Ya, asal enggo kenca mabuk. Men sieteh nge mabuk enda. Iya, nah, sangana mabuk ah. Mabuk minuman pe termasuk nge. Asal enggo kenca mabuk, lo banci jernih pikirenna. Tapi dalam hal perbuatan pe asal enggo mabuk, ya, katakanlah, ndai tah apai kam tersinget masalah juma misalnya. Andina enggo mabuk, ya, bahaya, erpasang e pe ngeri begitu. Ningen pe enggo mabuk. Lanai lit je terkontrol, maksudta. Me labo ngasup kalak mabuk mengontrol dirina. Nggak mampu. Makana jorelah ukur. Ya, jorelah ukurta bage. Jorelah min ukurna. Mehuli lagu langkahna dingen ngasup kuasai diri, gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna. Ya. Jadi ini kaitanna kan. Kalak si la mampu menguasai diri, la jore ukurna, kepeken terganggu kang kepeken kinitekenna, ya. Nina jenda, gelah sehat kiniteken. Aku sekalenda kudat kang pelajaran baru bela. Kepeken kiniteken enda banci kang sakit. Adi nina Paulus enda. Ya, tapi ya masih dalam tafsiran lah ya. Tapi bage me enda sekalenda si idah me bage. Artina kai? Kepeken kalak si enggo menjadi tua-tua termasuk Titus paksa e. Ya, ndai betul nge katandu e, tersinget kam, pertua diaken, jenda lit nge tafsiran ku je bage lah ya, orang yang sudah tua, si enggo meteh kerina kerna Dibata enda pe. Ande labo ia ngasup ngkuasai dirina, ande labo jore, sakit nge kinitekenna bage. Ya, sakit. Termasuk Titus e peringatina, ola kari sakit kiniteken. Ya, seh makana kai pengajarenndu sesat. Kam pe la ngasup ndalanken si kai ikatakenndu. Jadi teladan nindu ndai. Iya, betul. Karena kai? Iya, bicara mungkin banci si kaitken ras khotbah si lewat ndai. Bicara nderbih denga gia masuk kalak Kristen e. Ras enggo ka ndekah. Ya. Ndekah ka pengurus ka lalap misalnya. Tapi labo ia ngasup mengkuasai dirina. Labo jore ukurna. Sakit nge kinitekenna bage. Labo erbuah. Me bage, ade sakit tubuh-tubuhen e tidak bertumbuh dan tidak sehat, tidak berbuah. Bage. Ngerana nge ngenca bage. Ngerana saja. Tapi, ya, pengetahuanna tentang kata Dibata tinggi, tapi perbahanenna tidak pernah sejalan. Peringati Paulus man Titus. Ola kari kam ngerana nca beluh, tapi la dalanken. Adena kam kalak si enggo ituaken, ya, teridah kalak min arah perbahanen. Begitu kira-kira, ya. Lit ndai enem hal ipesehna. E makana senina Mamre, ya. Adena ngasup kita kai jore ndai enggo kukataken, ade ngasup kita nggeluh sederhana ntah pe uga hari. Orang yang mampu mengatakan cukup dengan apa yang ada dalam dirinya, dalam kehidupannya, kalak si bage la banci lang senang kegeluhen. Ya. La, bahasa Tiga Binanga kuban ya. La megatel kutuna, amin pe ia naik sepeda motor, kalak naik mobil. La terganggu sitik pe kehidupenna, amin gia kalak galang kal rumahna, apalagi dengan tidak bujur, amin gia rumahna sederhana saja. Karena ukuran senang la tergantung kepada harta. Ya. Ya, makana si terakhir jenda akap kami penting, sebab pernah enda kuangkatken bas Facebookku. Situhuna enda kata-kata Jack Ma nge enda, tapi mantap kal kuakap. Tapi Alkitabiah, kuakap ia pe jenda nari nge buatna betul. Kenca kubaca enda ndai. Kira jenda nari nge barang buatna ateku. Banyak keinginanta, tapi tidak semua keinginan itu kita harus miliki. E makana bedana orang yang pintar dengan yang bijaksana je. Orang pintar tahu banyak peluang-peluang, tapi orang bijaksana tahu mana yang harus dilakukan. Kap je. Enda makana harus belajar kita lah. Ya. Bahasa Alkitab namanya orang yang berhikmat, tapi pintar kita, kuban, kuban. So, kalau pintar kita. Tapi kalak yang berhikmat, dia akan memilih apai si payo i bas kerina si sura-surana atena ibahan. Enda me kuakap sekalian pesan si penting man banta, janah ingetlah kai si ialoken kita berngi enda, siseraplah enda dengan baik, gelah ngasup kita ngajarkenca, ras ngasup kita ndalankenca. La hanya jadi pengetahuanta bage, ula kari ban-banta ngenca. Ajarken ka ia man kalak, sidalanken ka. Gelah alu bage, ya, kita kerina enggo jadi orang-orang yang hidup dengan keugaharian. Enda akap kami sitik. Bujur. Bujur. Bujur.